килә. Һин ниңә шул тиклем кызкыраһың ул? Без уға нимә күрһәтәбез? Минем дневниктәме, әллә һинең яңы күлдәктәме? Без уға бер нәмә лә күрһәтмәйәсәкбез. О, сәлам. Синнән бер минут. Һин ниңә шундай бәхетле ул? Аңлыйсың инде миңа? Ниһаять ял. Иртәгә Алла бирһә. Төшкә тиклем йоклайым. Һине шулай иртә кайтардылармы? Әйе. Директор аэропортка китте. Теге сителдән партнерын каршы алырга дип. Әмма бетте офис белән өйгә таралыштык. Я кадерле ашарга белән нәмә бармы? Бур күк асман. Иске ашадыр әйдә. Ашайык әйдә. Бұл іште ел бойына шул тиклем арытылды малай. Теге Корней Чуковскийдің шиғырында айтмышлай. Целый день дребедень день. То олень позволит, то тюлень. Ярай, иртәгә йоклап туйырбыз. Шуннан 2 көн эшләйбез дә яңы ел. Кемгә яңы ел, кемгә сессия? 5нче кат укыйм, бер нәмә лә аңлашылмай. Был интегралдарды кем генә уйлап тапты икән? Улар миңа тормышта барыбер кәрәкмәясәк. О, не ауладың? Интеграл бек тә кәрәкле әйбер кадам. Мына мәсәлән, бер тапкыр балыкта менің кепканы ел сұрып алып кетті. Алып кеттілер, ана қамыштар араны алып барып қалды. Ана шунда енді мен темір сыбықтан интеграл формасында ырғақ эшләдем дә, кепкамды эләктереп тә алдым. Бер дә көлке түгел атай. Ә мин кыш бабага хат яздым. Нимә араның инде? Үземә планшет, апайма айфон, әсәймә чашка тун. О, исмаһам кемгә булһа кәрәкме икән? Рәхмәт һеңлем. Дөрес. Кыш бабайга авырга туры килмәс микән? Киске аш бик тәмле булды, кадерлем. Рәхмәт. Яна бераз ял итеп алайым әле мин. Кара әле, магазинга барып кил әле, бурыч беткән. Майонез дә әңгенә калган. Ана шулай инде ул безнең гаиләдә. Инде бераз ял итеп алам дисәң, магазинга барып кил. Кыш бабай инде ул, әлбәттә мин. Ярай, бүгенгә мыжымайым инде. Ник янда байрам кайфым булырга килмәй. Иртәгә шәмбе, унан һуң якшәмбе, дүшәмбе корпоратив. Унан һуң инде бер көн эшкә барып киләмен дә. 10 көн ял. Я Ходай, туктана. Я тишеп бетәһеңме һин юкмы, тишегеңдә? Һин төшкә тиклем йоклармын дигәнең түгелме һуң? Әйе. Йоклар монда, йокламайынса. Кадерле,
Ашарға біреңі бар ма ол? Аны һавытқыста. Краб таяқтарынан салат эшләгән, шуны ашайтыр. Ох, рахмат. Майонез салырга онытма. Юкка теге майонезын үзенә һеңдергәндер ул. Алырмын. Тузды һал инде. Юкка теге тузһыз ине. Тозын үзенә һеңдергәндер. Олай болғас, дөгі қырап таяқтары менен кукурузды өзіне хіңдірмәсілік ашап қалырға керек. Үйткіткіш тәмлі, үйткіткіш қадырлы. Сәйір кішігіңді енді алмас. Әйттім 5 минуттан сығам деп. Неме ярты сағат әнеге шылдыратып тұрағым. Әсәй, мен еріп келем. Кем менән йөрөйһең? Мин аула иртә сыгаһым. Кайда йөрөсәк бит? Өйгә нимә менән кайтырга уйлыйһың? Имтихандарың? Атай, мен еріп келем. Яқшы қыдым. Рахмет, атай. Гаилә башлыгы дип атала бит әле ул. Ир ишараты имеш. Неме болды тағы? Кала сыгып китә. Ауны кызының кайда сыгып киткәненә борсымай. Ол бит күптен кеткен қызда инде ол. Исмаһам шул күршеләренә һөйләшер инең, ә? Шулай була тимени. Ял көндө таң менән тавышлана. Минең кыным уянганда баһа. Бәләкәсем. Ашаган киләм айһылым. Ана, аша бетмәтелек атайның салатын ал. Мина болды, рахмат. Тәмлі болған қадірлі. Қызым, аша. Атай, әһин кем? Мен? Мен де башқұрт. Әсәйем. Әсәйім де башқұрт. Әлейсән апайым. Ләйсән апайым да башқұрт. Әмин. Айғыл оқыдым. Мен де башқұрт. Жұпта йөрөгән Наил бабай да башҡортмо? Айғыл оқыдым. Ана шол джипта йөрөгән Наил бабайың инде. Ол яңы урыс. Шамил, һин барып киләһеңме юкмы шул күршеләргә? Юк менә. Тотып әйтмәйинсәң, үзе белеп бер эш башламаясаң. Ана, күршеләрнең ирдәре ир төсле исмаһам. Ял көне дип тормай, эш башлай. Өйдә вакыт-як эш менән булыша. Ә минеке төшкә тиклем йоклай имеш. Ә мин монда аш бүлмәһендә лә өй йыштырырга да кирәк. Бер үҙем төрлө яҡҡа бүленәм. Шамил. Исмаһам баҙарға барып шаршаланып ҡайтыр инең, ә? Һуң яңы йыл етеп килә, беҙҙең шарша юҡ. Ҡәҙерлем, мен һиңә күпме әйттем. Былтырғы шыршыны ташламайыҡ тип.
Шамил, Рамил. демек, сен біздің яғын көршілер болағы енді. Әйе, бұна фатир қатып алдық. Ола бек шап. Біз мұнда стена жағына шығады. Шолай міне. Танышуы бұдға бек шатман. Қаралы, Рамил, сен ялқымдарына перфораторыңды беріп тұрмасаң екен. Хәдә ремонт эшләйген. Жоқ, туйғансы бір жоқлап алырға еді. Ял көне таңнан тұрып ремонт эшләү минем үлеме охшай дип уйлайһың әллә? Әгәр дә булай дип уйлайһың икән, димәк һәм минем хатыным Зөһрәне белмәйһең әле. Ул кем дигән? Ябай гына бер кеше ул. Мәктәптә эшләй. Завуч. Шуның өстендә уның менән бәйләнмәүе хәерлерәк. Әгәр дә бер ул бер эш кушкан икән, укусымы, укытусымы, укусының ата-әсәһеме, ире булһынмы, мөһим түгел. Ул кушкан эштә мотлак урынына yetkirib эшләргә кирәк. Югыйсә, үдегезгә насар булуы ихтимал. Шуның өстендә нисек кенә булһа, яңа кушым Шамилга мин перфораторды биреп тора алмайм шул. Шамил, әйдә мин һине катыным менән таныштырам. Нигә? Бәлки күршеләр, гаиләләр менән дуслашабыз. Рамил, кем бар онда? Күрше килгән, танышырга теләй. Халмады. Бурысқа ақса бермейбіз. Бір берһәң ғұмыр бойы хорабап тұрдылар. Менде ақса тейінді. Кадерлем, һин дөрес аңламаның. Күрше безнең бүгенгә ремонт менән булышмавыбызды үтенә. Қасан болшырға олайһың? Сен ұшызды байрам күндәренә дежурға қойғандар. Башқалар ял еткен уақытта. Дөрес аңламады. Біз һеҙҙең мына байрам һәм ял көндәрендә бөтөнләй ремонт белән булышмабыҙҙы һорайбыҙ. Башығыҙ йомро икән. Закондарды беләһегеҙме? Иртәнге 7-дән киске 11-гә тиклем ярай. Ана һеҙгә таңға тиклем музыка аҡыртһағыҙ да ярай. Беҙ 2 ҡаҙа ҡаҡманыҡ. Шаулашмағыҙ имеш. Біз бөтөнләй музыка аҡыртҡаныбыҙ юҡсы. Кадерлем, әйдә инде талашмайыҡ. Без бит яңы гына күсенеп килдек. Күршеләр менән татыу, дуҫ йәшәргә кәрәк. Әйе, һин дуҫлашырһың да. Һуңынан бында ла барыһы аҡмаҡҡа иҫәпләр үҙеңде. Нимә һөйләйһең? Мине берәү дә ахмаҡҡа иҫәпләмәй. Күршеләр алдында оят бит. Оят булғас, ишекте яп. Ne kişiler? Ниңә улай оҙаҡ? Да, яңы күрешләр менән таныштым. Шунан, нисек? Бек уҡымышлы ғаилә. Мына ҡатыны ирен ярты сәғәт буйында әрләнеү. Ул ҡысҡыра, ул аҡыра, әйтмәгән һүҙҙәре ҡалдырманы. Беләңме, ундай һүҙҙәрҙе мин үҙ ғүмеремдә бер тапҡыр ҙа ишеткәнем булманы. Бер һүгене һүҙенә ҡыҫтырманы. Күрәһең, ҡатыны мәктәптә әҙәбиәттән уҡыталар. Стенаны башҡа тишмәйәсәктәрме һуң? Юҡ. Һәм бит мине беләһең. Бар кеше менән дә уртаҡ тел табам. Һөйләшкән имеш берәү. Магазинға аңшыҡшыға барған батағы. Ярай, барырмы? Ниңә өйгеҙҙә генә әҙерләнеп булмаҫын? Шаяртаһыңмы әллә? Өйҙә таң менән стенаны тишкеләй башланылар. Аңлау түгел, хатта уҡып булмай. Аңлашылды. Һин беләңме? Беҙҙең ҡалаға йырсы Нюша килгән икән.
Бармадыңмы? Юк. Ә не эшләп? Миңа лосяш менән бараш ныгырак охшайдар. Артабан әҙерләнәбеҙме? Яҙым. Бына ошо натрий 2, Шунан, хәлдәр нисек мәктәптә Айһылыу? Бүген математикадан контроль булды. Ауырмы? Юк, хатта атайым да эшләренә. О. Nihayet kayıttı. Oh kadirlem, şampan şarabeyine şunday hükümlü yahay. Ninde şampan şarabı tağı? Min tamsılası benimsi? Hangi ismehen min biraz düşürdüm. Şarşı badarında bana şarşı alısalardı haylanılar. Boşka. Elbette onday hıydan baş tartı almanın da. Kadirlem, baş tartayım tigeynim de. Yelkege halamız deyip kulkuttular. Bu nime? Yahılma şaşırmalı. Elbette yahalma şarşı. Asıl şarşı kök yılda sağırıp taşlarga tügel. Ya. Bir iki saat beni borsu bakın. Bugün bitikiler oynayın. Makarov bir teyim. Uram. Makarov bir teyim. Hatırlayın mı Hilmi'nin genetika nime bula oldu pırağayının? Әйе. Buna korayın da. Beseyder hem irde, Billakla bak. genetik kimelde, şunda 7 kıyafet bilen divanda buşka avlar yatalarlar. Kadirlem, yine terinde olsa ortmayım oğlum. Ne diye ortaya teyişin Ali ol? Men aytam belki yalandıkka kök. Terinde olsa iki bula başlagandır. En haman şey yartağın mı? Şap bulgasana. Krandı tüdetip buyurinin. Yuğuya yanı yıl yetip gile, konaktar gile ayak bulur. Korayın onu. İkincisiga gol kirittiler. Oğul ayıptan betmeniga tüdeter ben diye. Hadi iştep tutağında börükte beni yılda ipke düşürağında durağın ola. Yarandı bar. Kama salama. Ey! Ana, könlü boyu bugün şulay. Bol deme. Bol deme buldu olay. Kurma kadar kurgata men harıl. İnti diken targa. Kurma kadar kurgata bakara. Olay mening Şamilim sevengele demeyin. Tik Allah'ım haklahın. Onun yaratkan komanda Hasala Yulayev'de kararga kamasalan kişini. Мына HNO3, ахушалык натрий OH-ты. Келип сыга натрий NO3. Аңладым. Аңлашылдымы? Аңладым. Бұлай меңе өйдім әлі диссертациядыр керегін. Тек достарға да ярдам етмейінсе болмай шул. Әлейсен, ол менің ең яқын досым. Хәтерімдә көҙгө йылы көҙ. Ағастарында көптән алтын төҫтәргә кейенеп бөткәйне. Ләйсән урам буйлап китеп бара ине. Ә ҡояш нурҙары уның матур йөҙөн матур итеп яҡтырта ине. Алмас, ошо мәсьәләне аңлатып бир әле. Алмас, юҡ менән булма әле. Бына ошо мәсьәләне аңлатып бир. Бер нәмә лә аңламайым. Алмас, ә нишләп һин шундай аҡыллы, ә бер ергә лә эшкә урынлаша алмайһың? Бер ердә лә эш тәжрибәң юҡ тиҙәр. Ә нишләп эш тәжрибәң юҡ һуң?
Сөнки бер ергә лә эшкә урнаша алмыйм. Кыскаһы, бына ошо формула ярдәм итәсәк. Күршеләр белән һөйләшәм дип сыгып китте лә гаип булды. Әсәй, хәтерләйме? Безнең элекке яшәгән урында күршеләр һәр вакыт ремонт эшләр иде. Минең уйлавымса, без кайда гына күсеп китсәк тә, ана шул перфораторлы күрше мотлак безне эзләп табасак, һәм безнең эргәндә генә яшәйсәк күп тоела миңа. Туктаналар шикелле. Ниһаять. H2, SO4. Булды. Химия менән барыһы ла аңлашылды. Хәзер экономика менән булып алайык. Бұл укытучыга экономиканы бөтенләй тапшыргым килмәй. Азат Мазгаровичкам. Әйе. Нигә? Буны әйт әле миңа. Үзе миллионер булмаган кеше экономикала нимә аңлай ала һуң? Сынлап та. Шулай да безгә бу фән менән шөгыльләнергә туры киләсәк. Ләйсән. Артур. Артур? Сәлам. Мин килдем. Хәзер сыгам. Ләйсән. Экономика. Пока-пока. Чмоки-чмоки. Чмоки. Һәр сессия һайын ошо ботаник. Алмас. Ләйсән дә үзенең эргәһендә төнне буе имтиханга әзерләнергә калыр дип хыяллана. Искерһеҙ егет. Артур, сәлам. Сәлам Ләйсән. Ким килеп кайда эшләп иттең? Шунан кайда барабыз инде? Артурик шундай бер катлы егет. Ул һәр вакыт мин уга куанам дип уйлай. Тик мин ул килгән һайын ниһаять ошо укуды бер азга онытып торырга фурсат килеп сыкты дип шатланам. Әз генә вакытка булһа ла. Әллә киттек кайда булһа ла. Юлда бер әйләнмә уйлап табырбыз әле. Киттек? Pas, gara-gara pasti ya. Gara-gara urabut. Gol! Gol kita. Linda juga. Ay, hata paling gara-gara. Selamat champion.